«Минің ӧрінізім» хор ансамблі 5 чыл мының алнында тӧстелген. Аның араласчылары Асхыста чуртапчатхан тынағдағы ипчілер. Пос туста сарын-ырлар толдырып, хынып олар иртіредірлер. Хор ӧмезі аймах ӱлӱкӱннерде аралазарға кӱстенче. Сценаа сығып, хакас паза чиит тустағы сарыннарны чонға читірче. Чиңіс кӱні пайрам алнында «Минің ӧрінізім» ансамбль тӧртінҷі чылы Асхыста паза Калининде чуртапчатхан ветераннарға алынҷа улуғ нимес ойыннар тимнеп пирче. Піди хор ӧмезі Илбек Адалығ чаа араласчыларына, хан тӧгілісті, ӱзӧкісті, тоғыстың аарын кӧрген кізілерге парсыз улуғлазын читірче. Хомзынысха, чылдаң чылға амыр чуртас ӱчӱн кӱрескен чон саны хызырылча. Пастағы чылда хор ӧмезі 10 ветеранны мындағ оңдайнаң алғыстаан. Пу кӱн ырҷылар тӧрт ле чаа араласчызынаң тоғасханнар. Ол санда Антон Иннокентьевич Селигеевтің. Улуғ частығ кізі 1926 чылда Пии аймаандағы Куйбышев аалда тӧреен. Сағам сӧбірезінең Асхыста чуртапча. Хада хонғаны хазыхтаң уян пол парған, аннаңар чурт ээзі аалҷыларны чалғызаан удурлаан. Нинҷе-де хати, таң ӱс хати кил салдылар ба. Мағат іди чӧрчеткеннері. Улуғлапчаза мағат. Спасибо сірерге. «Минің ӧрінізім» ансамбль Илбек Адалығ чаа ветеранына хакас кӧглерін паза сарыннарын толдыр пирген. Саблығ Катюшаны хада сағысха киргеннер. Пістің ам улуғ нимес ойыныбыс тоозыл парды. Сірер хаҷан даа хазых полыңар. Тігі чылында пазох піди ле сірерзер килербіс. Идӧк ле пістің хада сарнаңар. Плясать салыбызыңар. Хазых полыңар. Піс тее пістің улуғларыбысты чағдапчатхан Чиңіс кӱнінең алғыстапчабыс. Пик хазыхтығ полыңар, полған на кӱн ӧрініс, часка ағылзын.